Di tepi taman bunga yang ceria, hiduplah sekuntum bunga matahari bernama Tino. Tino adalah bunga yang paling tinggi, paling kuning, dan paling besar di antara semua bunga di taman. Ketika matahari bersinar, kelopaknya tampak berkilauan, menarik perhatian setiap kupu, kupu, dan lebah. Karena keindahannya, Tino menjadi sangat sombong. Lihat aku, seru Tino kepada bunga-bunga lain. Aku adalah bunga tercantik dan tertinggi di taman ini. Kalian semua hanya bunga kecil yang biasa. Kalian tidak bisa melihat sejauh yang aku lihat. Bunga mawar merah, si tulip ungu, dan bunga-bunga kecil lainnya hanya bisa menunduk sedih. Aku bisa melihat rumah Pak Tani di ujung sana. Tino membual. Aku bahkan bisa melihat awan sebelum kalian. Betapa menyedihkan nasib kalian yang pendek dan tidak penting. Suatu pagi, seekor lebah tua yang bijaksana terbang mendekati Tino. Bunga matahari Tino, kata lebah itu. Kamu memang indah, tetapi keindahan tidak berarti tanpa kebaikan. Berhentilah sombong. Setiap bunga di taman ini memiliki perannya. Tino tertawa nyaring, membuat kelopaknya bergoyang. Peran apa? Peran untuk menjadi hiasan di kakiku. Ejek Tino, lebah tua. Sebaiknya kamu sibuk mengumpulkan madu daripada menasihatiku. Aku tidak butuh siapapun. Aku bisa berdiri tegak dan bersinar sendiri. Lebah tua itu menggelengkan kepala dan terbang menjauh, meninggalkan Tino yang semakin yakin bahwa ia adalah yang terbaik. Beberapa hari kemudian, cuaca berubah drastis. Langit menjadi gelap, dan angin mulai bertiup kencang. Pertanda badai akan datang. Bunga-bunga kecil mulai merapatkan diri, akarnya mencengkeram tanah dengan kuat. Mereka saling berdekatan, melindungi satu sama lain dari embusan angin yang mulai menusuk. Tino, karena sombong, tidak mau mendekat. Aku kuat, badai tidak akan melukaiku. Serunya berusaha berdiri tegak sendirian di tempatnya yang tinggi. Ketika badai tiba, angin menderu-deru. Hujan turun sangat deras. Karena tinggi dan sendirian, Tino menjadi target utama angin. Setiap tiupan kencang menggoyangkan batangnya dengan keras. Ia tidak punya bunga lain di sekitarnya yang bisa menahan tiupan angin bersamanya. Tolong, Tino mulai berteriak. Batangnya terasa sakit dan ia mulai miring. Bunga mawar merah meskipun takut melihat Tino dalam kesulitan. Kita harus membantunya. Seru mawar. Namun angin terlalu kencang. Tepat pada saat Tino merasakan batangnya akan patah, ia melihat ke bawah kepada bunga-bunga kecil yang saling berdekatan itu. Mereka terlihat aman dan stabil karena mereka bersama-sama. Batang Tino tidak patah seluruhnya, tetapi ia tertekuk dan kepalanya yang besar kini menunduk, tidak lagi bisa menatap matahari. Ia kini sejajar dengan bunga-bunga kecil yang selama ini ia remehkan. Ketika badai mereda dan matahari muncul kembali, Tino tidak lagi menjadi yang tertinggi. Ia merasa malu dan sedih. Bunga-bunga kecil yang selamat dari badai mengumpulkan kekuatan mereka dan mendekati Tino. Apakah kamu baik-baik saja, Tino? Tanya si tulip ungu dengan lembut. Tino meneteskan air mata. Aku minta maaf, bisiknya dengan suara kecil. Aku sangat sombong. Aku pikir aku tidak butuh kalian, tapi aku salah. Karena aku terlalu tinggi dan sendirian. Aku hampir hancur. Tidak apa-apa, Tino, kata si mawar. Kita semua mengalami kesulitan. Sekarang, kita akan membantumu pulih. Bunga-bunga kecil itu bersandar ke batang Tino yang tertekuk, memberinya dukungan agar ia tidak miring sepenuhnya. Mereka berbagi air dan kehangatan matahari pagi. Sejak hari itu, Tino si bunga matahari tidak lagi sombong, meskipun ia tidak bisa berdiri setinggi dulu. Ia belajar untuk menghargai setiap bunga di taman, baik yang tinggi maupun yang pendek. Ia mengerti bahwa kekuatan sejati bukan terletak pada seberapa besar atau tingginya kita, melainkan pada dukungan dan kebaikan hati yang kita miliki untuk satu sama lain. Ia tetap menjadi bunga yang indah, tetapi sekarang ia bersinar dengan cahaya yang lebih hangat, cahaya kerendahan hati. Kesombongan membuat kita merasa besar, tetapi pada akhirnya akan membuat kita rapuh dan sendirian. Bersama-sama dan rendah hati adalah kekuatan terbesar.